Ubutungane bunganisha bose buhagaze kuki? Ni ubutungane buhagara ku bintu bitatu: kugira uburenganzira bumwe ku bintu mu gihugu, ica kabiri, kugira amahirwe amwe, égalité des chances, ica gatatu, gusabikanya neza ivy'igihugu. Ivyo bintu mu gihugu iyo vyabaye vyananiranye, ubwo butungane bunganisha bukavaho, igihugu kiba kigowe, kibona amahano amwe atarigera abaho. Ntihabe umugwi umwe wizizira ivy'igihugu ugatunga cane, abandi umengo bariko barirukanka ataco bamaze mu gihugu. Ugasanga ibifasha ba banyagihugu benshi muri rusangi ntibishigwa imbere, hashiga imbere ibiha umugwi umwe w'abantu uburusho burenze no kwiberaho neza.